Yan na. Uy, baka malaglag naman yan, Jen. Ayusin mo yung dala mo. Palakarin mo na kasi yan. Mabigat yan eh. Ayan, tagal at sinilas. Kapit mo. Ikapit mo. Bye! Tanggal yung sinilas. Ay, Gabi. Ay ka. Ano? Pakilala kita kay babe. Speed. Baby daddy. Bye-bye! Bye-bye na, Jor! Iwan na si Jordan. Iwan na yung Jordan Kahit niya. inaaway, ayaw niya iwan yung kapatid niya. Iwan na yung Jordan na yan. Ayaw, pinaaway mo naman yung kapatid mo eh. Una Iwan sana. na yan. Ayaw niya, labi. Inaaway mo na yung kapatid niya. Nagagalit. Sinasapatusan. Sinasapatusan ko. Epal ka lagi eh. Epal. Gagalit. Epal daw. Ay, no yan. Bad yan. Papakita ko dito. Epal, epal. Bad yan, epal na yan.